Hazır ekem. Мен 68 жылдарында келдим, аңасы бар енді бұл. 60-шы жылдарда болған дүние бұл. Шұннан орытығы яқларда тұрғызыр, 60-62 келелер салынған. 60 жыл бар енді мағазаңыздың. Бар, бар, бар. Әйтіп тұрамын, мен келгенде бүгін келдім, яңа айы, 60. Мен 68-де келдім, 62-лерде салынған екен бұл. Шұннан шу шамайынды бұлар. Бірдір. 60-шы жылдарда салынғанды. Оның бұяғы әйбәт өзі, тіяғы бұяның елдіғын айы. Елдің үйіткен болдылар. Бұны сатып алдылар енді? Әйе, сатып алды өзбеклер. Өзбеклер басты қазір. Деміз бабаңлар үйінде алды өзбеклер. Онда деміз бабайлар екісі де қоршығы да өлділер де. Оны түгі түбәнішті Рафис Абдиңмәлі білмесі біресінде, ұмытқаның ұнады енді. Түбәнішке су бина түскенде ойшапалар айдулабилар бар ебітінде анымалай рафис үйінде бәләкей үйде қолғаны деп айтам бүтендері бірсі сабада бірсі қоя дегендей мінай гүлшире апа шунда гүлширесінің қатын тұрады ол шилікінде үй шилікінде тоқтымырда істегенде пенсияға шықмаққасында қайтқанда үйде өзі де өлді тігі бәбейлерін ел кетірмеген баласы үй ғой міне қазір саттылар шуны Әлі алдылар әлі, өзбәкілер тағы. Мұны юрт алағыз қарып, юрт алағыз. Әйе, мұларынықы әзір енді, газыда не енді әзімеген, мұларынықы өзілген бұл мұнан газ. Газ кірген ет. Кіші болмағаш, кіші нетіне газ тұрмағаш айыралар енді, сайы жапа кеткес. Сайы жапа тұрды сұңғы уақытта. Өйе. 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 Өйе.